Die Gesellschaft für bedrohte Völker fordert eine Deklarationspflicht für Uran. Hier in der Schweiz reden wir eigentlich immer nur über die Probleme, die entstehen bei AKWs, wenn man etwas nicht mehr unter Kontrolle hat oder auch bei der Endlagerung von dem ganzen radioaktiv strahlenden Material. Allerdings geht dabei vergessen, dass die Probleme bereits bei der Produktion des Urans beginnen. Je viens du Niger et plus précisément d'Arlit, là où la société Areva exploite l'uranium et dans de mauvaises conditions. La population Touareg a été démunie de ce terrain sans aucun droit. On est venu prendre leur terrain, sur leur terrain on a fait ces travaux et ils ne gagnent rien que la radiation. La population a quitté ce terrain, la plus grande population a quitté ce terrain pour se réfugier quelque part en Libye ou en Algérie. Et la population qui est restée dans la pollution totale. Et c'est ce qu'on peut aussi souligner, c'est qu'il y a une politique au fond de la société Areva qui fait en sorte que même dans les hôpitaux, si quelqu'un veut venir pour se faire diagnostiquer à cause d'une maladie, si c'est quelque chose qui provient de cette radiation, on ne dit jamais à la personne qu'il y a un problème de cette radiation ou pas. Heute Morgen haben wir die Parlamentarier bei der Ankunft im Bundeshaus empfangen mit einerseits einer Postkarte, die informiert über die Situation der Tuareg im Niger und einem kleinen Stück Yellow Cake. Yellow Cake ist das erste Zwischenprodukt in der Uranproduktion. Es ist getrocknetes und bereits hochkonzentriertes Uran und in der Form von sogenanntem gelben Kuchen, Yellow Cake, wird es dann exportiert. Yellow Cake. Bis jetzt ist ja eigentlich immer so die Meinung, dass Uran irgendwie überall liegt und dass man sich von dem bedienen kann, dass es keine Konsequenz hat an den Ursprungsorten. Und die Motionsrechte darauf hinweisen, dass die aus menschenrechtlichen Abbau Arten kommt, also wo vor allem der Kalbevölkerung massiv Les gens sont mal informés au début, c'est après qu'ils sont informés vraiment trop tard. Et c'est ça qui se passe maintenant dans ces régions de l'Afrique aussi. Quand ils se réveillent déjà trop tard. Et c'est ce qui est en train de se passer maintenant. Parce que c'est plus que 40 ans que ces sociétés sont là sur place et que les gens sont très mal informés. Même si quelqu'un se soulève contre ça aujourd'hui, il est très vite corrompu ou bien il y a des menaces qui font en sorte qu'il se taise, qu'il ne parle plus de ces problèmes. Und deshalb fordern wir heute vom Nationalrat, dass sie die Deklarationspflicht für Uran annehmen und damit endlich eine Transparenz schaffen, die uns die Möglichkeit auch geben, hier in der Schweiz die Firmen und ihre Verantwortung, die sie in dem ganzen Geschäft tragen, einzufordern.